Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Bunda Kabari. Hari ini Bunda akan membuat ramuan teh hangat yang dapat meningkatkan stamina tubuh. Selain dapat meningkatkan stamina tubuh, ramuan ini juga dapat menghilangkan nyeri sendi, pegal linu, serta menghilangkan sesak napas, batuk, dan pilek. Oke, di sini sudah Bunda siapkan bahan-bahannya. Ada 1 batang serai yang sudah Bunda geprek. Serai ini manfaatnya adalah dapat menghilangkan nyeri sendi serta pegal linu dan sakit-sakit tulang ya. Jahe di sini ada 1 ruas. Manfaatnya selain dapat menghangatkan tubuh, juga dapat membuat pernapasan kita menjadi lancar. Selanjutnya di sini ada lemon yang memiliki kandungan vitamin C yang sangat tinggi. Selain dapat meningkatkan stamina tubuh, vitamin C dari lemon ini juga dapat menangkal batuk pilek. Nah, di sini juga Bunda tambahkan teh ya. Di sini Bunda gunakan teh hitam. Oke, selanjutnya semua ramuan ini atau bahan-bahan ini bisa kita rebus dengan sekitar 3 gelas air. Oke, pertama-tama kita bisa masukkan serai, kemudian jahe, dan teh. Kita masak hingga mendidih. Oke, selanjutnya setelah airnya mendidih dan kita rebus sekitar 5 menit, kemudian kita bisa masukkan perasan dari lemon, selanjutnya bisa kita matikan apinya dan akan kita tuangkan ke dalam teko. Oke bunda-bunda cantik, sahabat Bunda Kabari semuanya, inilah dia ramuan alami teh hangat yang dapat menghangatkan tubuh dan juga meningkatkan stamina. Selain itu, ramuan ini juga dapat menghilangkan nyeri sendi, pegal-pegal, dan sakit tulang, serta dapat menghilangkan batuk pilek dan melancarkan pernapasan serta menghilangkan sesak napas. Terima kasih kepada bunda-bunda dan teman-teman sahabat Bunda Kabari yang sudah menonton video ini. Silakan dipraktekkan resep ini di rumah. Selamat mencoba. Jangan lupa di like, share, dan subscribe serta diaktifkan tanda loncengnya karena setiap hari kita akan terus berbagi ramuan-ramuan alami yang bermanfaat untuk kita semua serta berbagi tips-tips sederhana yang bermanfaat untuk kita. Sekali lagi terima kasih, sampai jumpa kembali. Kita bisa meminum ramuan ini 2 kali sehari, pagi dan petang, untuk meningkatkan stamina.